Асхыс аймаандағы Чоғархы Тӧӧ аал республика кінінең 200 километр ырах орных парған. Анаң андар тӱн тайғалы. Хакасия ӱлгӱзі пу тастых аалны республика программазына киріп, паза литература музейін тӧстеп тилідер оңдай тапхан. Аны культура министерствозы пос хайиинда тут парча. Министерство паза аның холындағы пірігістер тоғынҷылары пу наада тоң хакас тілліг, кибірліг аалдағы олғаннарны ӱгредіг чылы алнынҷа алғыстирға ӧнетін кил парғаннар. Чоғархы Тӧӧдегі пасталығ школада парта кистіне пӱӱл 10 пала одырар. Ікі олған, оолахнаң хызыҷах, тимнегліг классха чӧріп пастир. Тӧрт класс соонаң олар Учулдағы, Асхыстағы ортымах школаларда паза национальный гимназияда ӱгренерге парыбысчалар. Пу кӱн аалҷылар аалдағы олғаннарның парчазын чыып, аймах оңдайнаң ӧтерткеннер. Пастағы сентябрьға чапсых сыйых иткеннер. Прай учреждениелер, музей, чайаачылар туразы, детская библиотека, прайзы сыйыхтар палаларға ағылғаннар. Кем тадылығ ниме, кем ӱгренерге кинделер, канцелярские принадлежности. Чоғархы Тӧӧдегі пасталығ школаның полған на ӱгренҷізіне пірер хапчых читірілген. Аның істінде иң не кирек нимелер: ӧңніг чаҷыннар, пластилиннер, фломастерлер паза анаң даа пасхазы. Улуғ нимес пайрам соонаң аалҷылар ыраххы аалдағы оолах-хызыҷахтарны тадылығ пирогтарнаң сыйлааннар. Прайзы ибзер чахсы кӧңніліг наныбысхан.